거짓말로 흔들어 난 나를 Pohon ala Mas Bento. Ya Pak, masih jauh ini. Harus penuh kesabaran, ujian. Harus kuat dan strong. Nih pohonnya bosku. Tinggikan, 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 tinggikan. Ada. Inilah awal proses untuk penebangan pohon. Pegel juga ya? Iyalah pegel, apalagi di atas. Gimana sih kamu? Semuanya harus butuh pengorbanan. Ya, baru 10 ketukan udah lemah aja. Jangan kalah sama anak muda. Aku pun semangat. Aduh, belum melanda nih. Tadi katanya mau kerja, dikasih kerjaan udah ngeluh. Nggak ngeluh. Kan nanti ada porsinya gantian-gantian. Nah, buat teman-teman. Ini kapan selesainya ini, gimana sih? Oh enggak. Katanya mau diet sambil diet. Olahraga ini. Nah, mau sampai jam berapa saya tungguin. Tapi ini kayak gulungnya panjangan ya? Udah, lanjut aja, kamu alasan mulu gimana? Ya, jangan dulu, baru ke 10 detik. Harus butuh pengorbanan. Ya, ya Allah. Baru ronde pertama. Tajam enak nih, bener. Ya kalau tajam aja dari tadi dari dulu. Enak di atas. Udah enak di atas. Pegel tangannya. Tadi pakai ini coba. Makanya sebelumnya tuh berbaca bismillah dulu. Udah bagian yang kedua nih temanku, Mas Samsul. Itu penebangan pohon. Oh, tahu Pak tekniknya motong pohon. Jangan asal kucuk. Ada prosesnya. Ya kan Mas Samsul tuh, lihat no, ini prosesnya seperti ini untuk penebangan pohon yang baik dan benar tanpa pakai mesin. Gantian, jangan dulu. Tadi bapak minta gantian. Nah, itu mah ngeledek Mas Samsul. Dia pintar banget ngeledek no. Udah lama aja bapak ini. Pokoknya teman-teman harus semangat, makin jos. Kawan. Udah dong. Sorry. Apakah ada ini? Lambat. Langsung jos ya. Jos. Pokok. Jos. Tip penebangan pohon sampai pohonnya tumbang. Pokoknya seperti ini kegiatan kami. Lalu terus ikuti buat teman-teman di channelnya saya Aji bla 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 official. Buat teman-teman, pokoknya tetap semangat ya. Proses itu tidak akan mengkhianati mesin. Kerja harus tetap segar banget. Iya. Enggak. Nanti tarik ke sono. 영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까 그럴 리 없겠지 넌
참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why. Bye bye reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still leave my leave my mind. 흘렀었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 날. Bye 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 leave me by. There's no reason why. Bye bye reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still leave my leave my mind. 영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까. 그럴 리 없겠지. 너 또 항상 내게 lie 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 lie. Bye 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 leave me by. There's no reason why. Bye bye reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still leave my leave my mind. Bye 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 leave me by. There's no reason why. Bye bye reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still leave my leave my mind. Udah. Dikit lagi.